Taga-Antique ako, kag hindi ako maging estranghero sa akun kaugalingun nga probinsya. Rugya liwan ang inyong proud Kinaray-a para magparagumu. Dali, kag imawi ninyo ako sa paglibot, atun libuton ang matahum kag manami nga view kang atun probinsya. Hello, mga kaprobinsya! Sa kadya nga video, imawi ninyo ako sa paglibot, dali kag libuton natun ang norte nga bahin kang atun probinsya. Antique nga atun probinsya, kilala bilang where the mountain meet the sea. For today's video, ang ganap gani namun dya ni Melchor, kay kasanagun pa lang nag-chat run tana kanakun nga malagaw kuno kami sa norte kang bahin kang atun probinsya, probinsya nga Antique. Ay abaw, kan-o pa nang hindi kag may ginaindian kag nagapanghindi bala ang inyong kaprobinsya? Pagkahagad, di dayon, pero depende sa klase kang agad ah. Aw ah, sige, balik kita sa sentro kang atun istorya. Amo run gani dya, rugya run kami sa part nga may tulay-tulay. Kay first time gani nga maglibot kang inyong kaprobinsya, hindi run mahambal ni kaprobinsya kung sa diin dya nga parte kang Antique ang dyang malabug nga tulay-tulay. Kag kadya pa lang nagapangayo run kang pasensya ang inyong kaprobinsya kay iba gid man gali kung first time. Kay basta kami naglibot lang para makita kag para may ipakita kaninyo nga amo run gali dya ang Antique. Ops, proud Antiqueño lang ang inyong kaprobinsya. Kag sa amun paglibot sa norte nga bahin kang atun probinsya, motor lang gali ang amun nga dara. Pero dapat siguraduhon mo nga ang imong lisensya dara mo. Pero iba run tana ra nga istorya kung ikaw wara nakalisensya kay nanay kag kay tatay mo. Kag amo dya ang rason kung ngaa nga ang Antique ginatawag nga where the mountain meet the sea, kay ang baybay gani kag ang bukid nagakitaay. Pero kung inyo natalupangdan nga ang limug ni kaprobinsya nagaiba-iba, sige lang, counted man sa gihapon ra kay robot gani si kaprobinsya ninyo. Kay sa munisipalidad pa gani kang Hamtic nag-alin ang inyong kaprobinsya, hindi man pwede nga suluhon na lang dya ka drive. So, gabulos-bulos kami ni Melchor kang drive rugya kay mainit man sa may, hindi kuno tana pasugot nga Melchor. Ay, nay lang, liwatan ko ka-edit. Charot lang. An, kita mo lang, ha, hindi tana gusto nga tawgun nga Melchor. Sige na lang run gani. Kay hindi magpasugot si Melchor nga tawgun tana nga Melchor. Sige, Chong na lang run natun. Gadura kita sa atun konsentrasyon, ha. Sige lang. Wala, hindi ko dya pag-ano. Alay man daan magsagi ka edit-edit. Sige. Liwat-liwat. Kay hindi gani, ano run to? Kay init man gani sa may buli, ginabulus-bulusan namun ni King or ni Chong ka-drive ang motor na. So, hindi man pwede nga mag-video-video lang tana kag magkaput, kundi bulus-bulusan namun eh ka-drive. Kay hindi man gani tana pasugot. Ano gid haw may dyan sa Melchor ang, King? Nagadura kita sa atun konsentrasyon, kay ginaguba mo gid akun nga pag-ano rugya mo. Yadi nga naga-focus ako dya, focus. Ay, di pang-ano run dya man. Sige lang, hindi ta pag-edit, ah. Para makita kag mabatian ninyo nga amo gani kadya kabudlay mag-edit kay. Ay, di pong, bahala run kamo kung sa diin run ra nga munisipalidad. Pero sa kadya kay hindi gani ka-concentrate ang inyong kaprobinsya ka-edit-edit, kay gina-correct gani ako ni King. Rugya ko lang dya tapuson ang akun nga video. Hulat-hulat na lang run kamo kang part 2. Hindi gid tana ako ka-concentrate, promise. Bye-bye. Di punggol, bye-bye run, ah.